Pano ndi Panyasa Voice Box pamene mabuyanda Malawi osiyanasiyana amene afunuka maganizo awo pa nkhani za ndale kutsogolo kwa dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno kwathu ku Malawi. Ndiye lero Aboni Kalindo amene wandithu ndi mtsogoleri wa bungwe la Malawi First, The People First akupitirizabe kulankhula modzudzula mmene boma la Malawi likuyendera pansi pa ulamuliro wa His Excellency Dr. Lazarus Makathi Chakwera. Ndiye iwo ndithu wakambamo nkhani zambiri zokhudza chisankho, nkhani zakatangale ndi zina zotero mmenemo. Ndili ndikhale limodzi pano pa Nyasa Voice Box kuti timve kuti lero pa 10 May 2024 Aboni Kalindo akufuna kuuza chani mtundu wa Malawi pano pa Nyasa Voice Box. Ndikhale limodzi. Ine ngati presidenti wa anthu osauka kuno ku Malawi ndafuna ndikulonjezeni a Malawi kuti sindizakusiyani nokha ndipo ndizayenda nanu mu nyengo zanu zonse, nyengo zovuta, nyengo za chisangalalo zanu, pena paliponse ndizakhala nanu inu a Malawi, makamaka pokuyimirirani, pokulankhulirani kuti muziwe chilungamo chimene chikuchitika mu dziko lanu mopanda mantha, mopanda kunjenjemera, mopanda kunyumwisidwa ndi wina aliyense. Ndipo tizaulula china chilichonse pambalambanda chimene chikuchitika muno Malawi, chifukwa panopa andale athu afikano naloboza pamponda chimera, afika nazo ndale pa uchisiru kuwatenga Malawi ngati ndi anthu opusa. Ndafuna ndikukumbuseni a Malawi kunena kuti mmene timalowa chaka chino ndidakuuzani mawu, ndipo inu amene mmakumbukira bwinobwino zimene ine ndimanena, kumbukirani ndinakuuzani kunena kuti chaka cha 2024 muona zinthu zimene inu a Malawi simunazionepo, mumva zinthu zimene mukamva mukonza kuluma chala chanu, kusakhulupirira kuti kodi zimene zili zikuchitika m'Malawi muno, chifukwa boma ili la Chakwera labweresa zinthu zosiyana kwambiri ndi maboma ena. Maboma ena apita mbuyo muinde sizikasowa pena ndi pena zimamveka kuti anthu amene wa akuba akupanga katangale, koma boma ili la Chakwera ndi Chilima lafikapo sopano penipeni powatenga a Malawi ngati a Malawiwo ndi ogona, ndi osaphunzira, ndi osaganiza. Ndi chifukwa chake akupanga zinthu as business as usual, chifukwa zikuoneka kuti afe a Malawi tikuwalekerera kwambiri, tikungowayang'anira osawatengera action. Izi ndi nkhani zina zimene mukuyenera inu a Malawi muziziwe, komanso mukhale odandaula kwambiri makamaka kumene kukupita dziko lanu. Ine ngati DC president wanu wa anthu osauka komanso gulu la Malawi First tili pakafukufuku ofufuza za mkatikati mwa nkhani ya Saulo Chilima, makamaka zimene zapangisa boma kuti likathese mulandu umenewu, chifukwa mwina nkutheka ifeyo tikuona pamwamba penipeni, koma mkati momuli nkhani zazikulu zikulu zimene Malawi First komanso president wanu akufufuza. Ndipo atola nkhani athu sakugona masana ndi usiku kufufuza zeni, chifukwa anthu andale ndi anthu woopsa kwambiri, akonza kumaoneka ngati akumenyana, akutukwanizana, koma pansipo akumapanga mafilimu. Ndipo peza m'Malawi muno muli anthu okonda dziko lawo, atipeza ife akufuna atiuze zeni zimene zili mkatimo, mkati mweni mwa mulandu umenewu a Malawi ambiri simukuziziwa. Koma ife tiulula china chilichonse, mgwirizano wina uliwonse umene wapangika pasi pa nthaka mwachinsisi, kuti a Malawi akamaona aziona ngati iyo ndi nkhondo, iyo ndi nkhondo. Koma ili filimu
ndipo tiulula china chilichonse pamene boma la Malawi komanso anthu a Malawi akuzunzika muzipatala, akuzunzika misewu yosakhala bwino, ana kumaphunzira movutika, njala posepose, amuadimaki mulibemo ngakhale chimanga, paliponse pali njala. Malawi akukhalira mphati, ndi pamene boma la Chakwera likupitirizabe kumaba ndalama kuzera kwa azibale awo. Ndinanenapo ine kunena kuti kusamusidwa kwa Electoral Commission kuchokera ku Blantyre kupita ku Lilongwe pali zifukwa zimene aboma la Tonse Alliance akufuna kuapusisira Malawi, makamaka pa mchitidwe okufuna kumapitirizabe kuba, pamene adakapitirirabe kulemba azibale awo, mazikhazeni awo, kulemba ana awo ntchito mboma zimene zinayenera kupita kwa ma-professionals. Boma la Malawi silidaphunzire china chilichonse kumbali ya kupusisidwa ndi azungu, komanso anthu amene amachedwa kuti asizina ntole, amene inu a Malawi mukamakhala mmaona ngati ndi anzanu akonkuno ku Malawi, koma ali mamafias okhaokha. Chifukwa tikuchokera kwa president iyo kuzasika pakana pansi kufika kwa ma-ministers yake, kufika kwa ma-MP yake, komanso ma-members aku National Executive ya MCP, onse ni mamafia okhaokha. Motero kuti nthambi zambiri za boma zili suffocated chifukwa kulibeko china chilichonse olo funding, chifukwa chimene akukhalira ndi kuba basi. Amalawi ziwani kunena kuti zisankho za 2025 zizakachitika mwabata ndi mtendere, muiwale zisankho zimene zisizachitika mwabata ndi mtendere. Tikunena panopa Electoral Commission kuzera kwa azibale yake Lazarus Chakwera amenya deal yoopsa kwambiri ya 2.2 billion imene ananamiza Malawi kuti akufuna abwerese katundu kuchokera ku kampani ina yotchedwa Sheba Enterprise. Sheba Enterprise ndi kampani yaku Brighton ku England, kumene ananamizidwa kuti iwo ndi madobadoba ananamizidwa kuti kampani imene imachita supply zinthu zosiyana-siyana, ndipo anayichita award contract ya 2.2 billion. Koma kafukufuku athu ife titafufuza tapeza kuti kampani imeneyi ndiyo kufa, ndipo kampani imeneyi inatha mu chaka cha 2015 pa 29 September la 2015. Ndipo ngakhale ma members a kampani imeneyi ali ndi milandu yosiyana-siyana mu dziko la Britain, ndipo dziko la Britain likusakasaka ma members ainyake a kampani imeneyi amene sopano anathawa mu dzikolo, kuthawa ngongole, anasiya ngongole. Last time imene account yawo inazaonesa kuti afuna angongole atengeko ndalama, munali mu chaka cha 2022 pamene anthu anazazindikira kuti kampani imene ndiye kulibireto china chilichonse ku account kwawo. Ndipo nizomvesa chisoni kunena kuti dziko la Malawi kuzera ku Electoral Commission amene akunena kuti akufuna azapangise zisankho 2025 za credible, anthu amene ajawo apondedwa 2.2 billion, kampani yokufa imene inawanamiza kunena kuti kuzera kwa madobadoba kuti apereka Electoral Commission ku Electoral Commission electoral material, koma ziwani kunena kuti ndalama zonsezo zapita. Undi mkatikati wa ulendo athu wopita kuja kumachedwa kubaga moyo mulamuliro wa uja amachedwa Lazarus Chakwera, amene nimamutenga kukhala Charlie Chaplin, munthu amene anagwirapo ntchito kuchipiku ndipo akupitiriza kupikulisaso a Malawi malinga ndi ntchito imene amayiziwayo zopikulisa. Leroli akupikulisa a Malawi, panopa ndeta pikulidwanso kuja ku Britain, ndipo ndalama zonse zapita. Ziwani kunena kuti Electoral Commission sili capable kuti iyendese zisankho. Apa ndi pamene zipani zonse
mukuyenera kuti muzifunse mafunso makamaka zipani za UDF, chipani cha Ford, chipani cha DPP ndi zipani zina zimene zili za genuine, chifukwa zipani zinazo zimene zili mu Tonse Alliance plus zinazi ndi zipani za feki, akungoziyikapo kuti inu muziona ngati ndi kuli zipani, koma ndi mmene style imachitikira ngakhale ku Russia nso imakonza kukhala ndi zipani, koma zili zonama kuti angooneka ngati pa ground pali bwino. Koma ziwani kunena kuti ngakhale boma la Malawi linaberedwa ndalama za fetereza zina kupita ku buchale, zina kukaperekedwa kwa anthu osaziwika bwino, kampani yosaziwika, ndikumana maso kuti ndalamazo zinatengedwa zinazo ku Germany kubwera kunoko ku Malawi kuzera kwa Attorney General. Zonse zija ndi mafilimu anthu aja akupitirizabe kuba. Zina ndi izi zapita posachedwa pompano ni munthu wina wa ku Malawi konkuno amene anali Cashgate suspect, anabaso ndalama zina tikunena pano ali nazo Mozambique momo, akukhala pa Mozambique pa, ndipo boma la Malawi limaziwa kunena kuti Cashgate suspect amene iyi akukhala pa Mozambique malo akuti, koma sanga kamugwire monga amene amandigwirira ine, chifukwa munthu ameneyi anamenya deal ndi president, anamenya deal ndi Tonse Alliance. Muziwe izi Amalawi kunena kuti simuli safe, ndipo zisankho izizi ndi watershed chabe, akungofuna ngati ceremonial azangonama basi kuti tikupanga zisankho, koma chikhalire njo akudziwa kunena kuti ndi mafilimu awo. Ngakhale panopanga akulengeza kunena kuti aye tikumva kunena kuti anthu ena akumabwera mmakomo mwanu kuti azatolere azatenge chanzika chanu musapereke. Imene ndi filimu, akhalata akutolera za nzika za Malawi ma ID nthawi yonseyi. Mmene tikunena panopa ali kulilongwe ku area 24 ku area 23 akumafikira mmasukulu kumanena kuti afuna azimangira anthu nyumba, koma qualification yake yokuti amangire munthu nyumbayo ndiye kuti akuyenera kuti apereke ID. Choncho kulengeza ngakhale pa MBC paja akulengeza dala kuti anthu akamazapita ku khoti kukadandaula kunena kuti zisankho zaberedwa kuzera kuma ID, azanene kuti ife tinapereka advert ndipo tidalengeza boma lidachenjeza, koma iwo atatolera kale. Zisankho za 2025 musamale kulibeko, akufuna akupusiseni Amalawi, samalani. Ndipo Electoral Commission iyi musayikhulupirire, chifukwa yayamba kale programu yobera zisankho, aberedwa 2.2 biliyoni ndi kampani Chakwera koma guys